Ada azmian. Tama tani kamu sa maula di pahaka ku babalaki. Saya aku hantu maku iri ci saburo kungangan no pantah no ngangan mako. Uno hora miri kau sienta sa. Siso wawai ka kuno saki saya anini maka waru tu apuro kau malawi tu kore apuro amisan sa babalaki kako. Ukamu no babalaki taya iri cai kapawang kako sakasan satu iri unika ujib tau na mau na hica kurcua na hica ku kamu cai ari sinumita sisa tangah sa aiza sa ini aja kamu wawa sa erakin kamu aku am sa kamu to hisahi cani ka ujib no mako sa wa kono sachika sakizaya atadu mau sisa aiza sa ini ano usasoran makto sayawai inyan kero aho babalaki no niya utuas na chay kay tiniko ning itawya sa ansay sa kamo ako inay kuantan sisa unang no babalaki niya no ama no ako bakit no makukuiza si makunganga sa ursus siya luman sa iti si ursus iri aru yadah isa usakira amin ko ni itawya ubapalaki itawya sa marai sinay ku taruko o tita no itawya kami ayaw no tu saya arasu amisan sa marai itawya milita ba ditya sisa amitu atay ni ko ni ibuyo makay ni bayo amutuli na makaray tini ipadek ichikap hakay kuneng no babalaki itawya sa so utsuri no ni atay ni naya ikutsatsan itawya ubayo kuliri siya amutsuri ya bayo iri na ikutsatsan kalili isa no bayo amutsuri tata makatukoh tini chigen itawya uhni iri uman hakya kubarto ni imicha atanga sa itini aniazo abuyo asakita o sea ukamu ukungku no babalaki kyo ini ni ibaroto ako sa ini sa kusasaka mo na tina toas no niyang itawya tato na uni sa makakuwang ira to anong sa saudi kukuwang sa kasang sa tanira kyo ada milita pa dahil to kaya ang mga sapatsuri asisa ya ukuwang hawan untawya no matuasay sa awain usubok hanita siya sa kumud no kamu sa usubok hanong papijitang to brats ayun ubakan hisa siya kaket no ni mumuko atay ni itini atatutong no bayo ni nabuyo ito ya sa nainay ko kunyazo mo nangay naiza to yo turo arasuwa amisan sa nairat ko mo nga itini malaray sitiya sa matalaw lariwang kinachiyan namahizay ko kawan sa kubabaraki irata katuko sa tikya babaraki itini talaga uzuma ko kapani na buyo miswayaw to bayo sa sibuyo sa itini sawarian kami tsaka katurin irakyo adlawang manamo isa kya babaraki umbang ko tumakontens mi adopt mi dungets itaw sakizaya sa hari dungets si sari may dehatin mo kanto ato pang kaya anira ko amito karto ayam amito karto talmansar bababoy sa mana mo ko itaw kasakizaya sakasan sa to babalik itaw ya ukamo no babalik ko ini sakizaya na kasurap sa sakasan mana no ang kutamdaw sa isa kukan sa sisa midungos ko ni anawayan ko rami tin udungos sa salamin antin tanang to no sumahida ko babalaki tayo to mitsumot sa itini nabuya to niyajo ni na chiwidian uhicha ka chiwidian hangkina nyaro sa tatang usuan ya babalaki tayo ha sumot sa ko ni miyajo ko ni to adidia sa kunanong sa mahini to kawidi mi halalasa sisa aisan sa pangangan anya babalik chiwidian hangkin na buyo to ini mahida sisa namahisa sa to kinatsusay ko ni tayo ni mati nga ito ni ka ay tira kita ami misang to umah
irato sa kaya numun ngay tao ya na tam tao kemin sa ha tatanga ay sa itini boyo ha ini ni kinanga ni tao ya sa uri ni na ku nabi na ku he tao ya ma tudo ano ni ku sara sa mara sioi mara sa pitatang to he sa kemi micatak nambahai ku na ayo baba ni ka ano nito na makai ni ito i pajek itini sa ara sa ko nito tayo ni isa misa umah ko ni misa apa sa sa kasuma turak tusulin no niya sa itini to ko niya maujib sa o rarima anam ko niya alalumantay ni sa ama aiza na ama rariwasa kaya si ada itaw ya si sa makumut ko niya sa siya dati sa tusura itapingan mo sa kaukakanan kaya makatay ni kaya si sa mahizay kaurib na ujib sa ko niya babalaki matiag karo how si sa iri hiwawa sa tunuhon ni manay sa mga kumako to wawa to naman kukusala na wawa niya bakin wawa kukamu ako ay daha ami sa ikurito ano ni tayo nito aming kuhuni uruma ma misa sa rumah kuhuni uruma na yaw sa na minima kukilang yulalari sa pakari ang kusara pati rin na yaw sa hengko mahine ukatang kuruma itaw yaw kami sisa mapinak buru masa mababiabiaw tu isa sa kasang ito iri mataraw ay aaran to tangah sa nai sa marariwaryo sa kunya rumah amin sa matatari-tari sa tayo ni icuigan sa ujib sa kunya iri katokohan sama ako tao ya no inito to kaji po ni mi hake mi kuana ito ya chay hao sa nai uji po mi kuanto itan am ubo siya sa kijaya to pancahan ko sa misawa atsu uji po chay kahani Taiwan sa mahang kamu ni nyama ko kamu ko ay daham tanya itu nyama ko ni kau je ko nyama ko nama ko ni kau diberi chay to kahani unu babalaki isaw mica sa uhuni sa ti mahide ko ni ami apa ani tutipus sisa sabi sarmya sat kunimi atang to sera para to sasara ko mi hegem sananum sisa hatira mangaro ay papaki itaw ya mahang ko tinya inaka alaboy no buyo isa na oy kunya nai kuzazang kami nai ko ohisak sakaw isa o ni adupan o dudungas inya no rami no mitaupan sasa patubahan mo kan makan namin no babalak kita sa tanga sasa ni mangkukan to pan unya no sa kisaya ira sa inya na hantu naman ya mani kauri pili ira to ko siya misiralan to tini taray sa dak sulira namin na hingkularan ito ya sa mga roko ni mi mamalok sa to sa markun to kula ko sa katalaran to ko sakpi sa karok itaw ya no ni itaw ya mi tabi mi kuapin mi kuapiri mi karut mi karut iri mi ratak paanipan sisa sasapo sa babala kita iri chay keraku ibuyo itukos pabursakan hanam ni puts ko ya ko tipos sa paanip maujib to mahisa ko tayo ya na amato ko ni kaujib sisa itaw ya inayon minimum ko ato pun kya ato isa iri tataw taw sa kisay sa usikawa wai sa tatanga ko ini ha ano mama at tatuma na sa ansay kananong kulima kiso siuji pa sa tayo ni asa ko kanso mahane ko sa babalak itaw ya isa na sa mahan ko niya mako ni kaujib sisa ako sasabay ka ko awawa niya ako ni chiimay ko nga niya ako ubagya ko iri chi ursus sisa iri markakay sa kami iri sa sapat harima anak sakakay chirutok ukaka ni kami ni balah ni toko markakay ko ni matsatay ko ami iwinaw nga kumut kami chirutok sisa sakalarimat ka ko sasabay ka ko ni kata mana sa dadawa ko paparakin mako milias mitsuda to kami to no hulaman to kunya man sudan sait kori pong kumikuanay sisa mitsuda ka ko iri
Ninisi ka mapatay to kuina ako. Ay sana sa kaya. Mahan ay kausip tao ya. Tatanga sao. Inya no papalaki o sa katinangan naman ko iri. Tada hari pa. Tada mukan tabako. Sisa maisa sa. Uka kaya ya ka makanak to babalaki itaya sa. Yan ang tumis. Paruma ko ni tabako ibuyo. Saya. Yan ni parumano ni badehan. Maritsang to sa. Ni mo tantumihan. Ni noojip sa tamtamang kuja. Tapos sa hati niyo. Yan hato nga pa sa. Yan ni choso. Mamukakutaya mabalaki yo. Hao, sisa iri. Ito ya iri maluk tu kya ira tu kutipo sere. Mahabana ko balaki misanga tu pikak. Miara turungos misanga tu pa. Ese ito ya upa iri. Chay pisagay. Noojip atipus. Nisangan. Wano pinakurong ko nisangan. Sa niya mukan. Miratus ta ko utojip. Sisa chaman mo ko. No mahiza ay ko. Kumi dadawaya mi patay chaman magchimayan. Patay sa magchama ko. Gujurok sisa ako usa sa bayawawayri. Sa pisutat ka ko ha. Ano pa? Ano tabako sa nanay ko kamuno isin to o imrang ni Novabaraki sa. Tatanga ako nuno adi tanga sa ni sa tabako tika kumanto pa sa pisap. Sisa sa kasam sa tiri ikunaw niya mako amisan ka na tikakuani ni malawit na ako paro apo tatanga ay taro no mahine no isin akamu ato misutatay upa ato tabako sa mi iti ato ujip sa ini karo kinakamu no Babaraki to sa paayaw titan apa ujip to olari ko ani ka ujip sa kung ni chinsimakura sisa uno mo ako tani ka ulip malukay malukay to kamakai la so na maluk kami sa chay to katabi kunya mo nuniam to isa babay hisan sa mabuhat kataralan sa mane aminiam sabaw to pina kataralan sa maluk sa to iya kami pananum hangkala ko sa pasa sika kataralan pasayo o tantila inanum mune sa ratak pani pantura mahida itaw yo nuniam to kiza ni kaujip nayo no Babaraki sa mi tabi mi mere kopi mi karot mi atak to pani muniam sa ay hidan to kunyam nanunuran to kunyam pasakasakan apa mamune kem ratakan to mune pani panto mahangker ako numakuto ni kaujip itini chuidian sisa unipatatungos no bauji paititan to tadama sa ni chocho at sa tatanga anu makuay ni kauji sa uno mako ni kauji ko kamo ako uini u chiwidian sa sibuyo ay maide ami adob mitakruto ayam ya ayaw sa ubayo mi buti urabi mi buting to usawa sa irad ko sawa sa buting sa kasam sa to inasawa sa niyam kem manansuri ibayo nubayo apulaw misakat marabuting no sawat sisa mahanay ko siya nyari tantang nga so inagsuya na anong makuha ni sinsim miri iyan ni kauripan mako ansa kakaitini mo nangyari mahitay hakya pakuis ani kauripan rakara ako sat kakunet Babaraki mas tungos mahiza atar mo kem kano kyalta ko ni nang sa tanga sa aida malawit ko ra pulami sa IT niya mauti pa malok man yun ito ya ame na kuzasan na ito ya sa huichok sa ko je kakurian uini wari niya bayo itira kami mihichay miara tiyo hichay kami sa papay tiyo sabahi sa ko yato mi pahabay sisa itaw ya kausyong pintong tiny tini chudan mihichay tang uyan nito ni susoy kako mitan kako midang we mihichay tatang na ito sa iraku play susa irak sabi hichay no ujip
no rumah. Sebenarnya Maori pernah ci ama aku. Saya itu au na itu yo. Sisa no makanya ibayo ku sa kaujip niam to sisa ira sa ko kalisyo ha ko pizza. No bahizai kar ku ni kauri pakti ni sisa iri mi puting mi teker ha. Serina inyan o unipicudat anahan ma ko iri serina cekap teras tarai pabaw mi trato to tacudatan hana sakasan satu o inaka hana nila bunuboyo na kuzaza na kupida sa ahisana takar sisa ano na amisang ko ini mi cudato niya no ko siya niya no tacudatan adiwa ha sisa ano makatoy kutinang nai nika umako ni ka sa teka hiza irak kamu no matinem sa kamkem an mari sa ano sa itu sengari isu ngimlaw tu sudat sini kapadangan sini katungaran tu sa tatengayo aida ani aku sa ira tu kunupan no jipun kiami ayo na cek tapi sudat tu no jipun tatenga makasasora tu jipun no sakamu no ujip kiran anak ku sinsi mangkat kumaku ani ka ujip hau sisa tataw ni nanamang kumaku